Silakan duduk. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tetu macaila sedorohat di bagasan Tikion. Sesudah beberapa tahun kita tidak bisa merayakannya. Tetapi hari ini Tuhan memberikan kesempatan buat kita untuk sama-sama bersuka cita menikmati perayaan ini. Alani ita payuti ma acarau do dengan anggiatnya makor holas nirohau di hita jala tau sangap di guarni tuhata. Nuang sahap mahita tu na pagalak lilin hupangido hami dohot hormatu opui eporus parjamita ketua panitia mewakili Panggula Nagok Tiki Pinangido Maharadioni Amang Manaris Simatupang, mewakili pegawai Pinangido Maharadioni Inang Rusmida Simanjuntak, mewakili Anak Kota Pinangido Maharadioni anak kami Jeremia Simanjuntak, mewakili keluarga Pinangido Haradioni Inang Nyonya Situa Menerwasten Panggabean.
Noaeng sahat mahita tu acara ibadah alani amanginang pinangidohom matuhita saluhutna asata paradi maroha dohot pikirata marhite-hite namartang yang nahohom di bagasan rohata damulai mak. Amin. Tapuji jala tapasangap matuhata marhite-hite namarede sian bukede nomor 608 ayat sada dohot ayat 4. Jongjong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Torang mah rohamuna, dungo mahamu, na mau taut do alomuna sibulisi, songon babiat na marawang, mangalului sibod dutonna. Gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite hapor siaon. Ingot hamuma, dang tarbahen sosonggop akka hapor suhon si songoni. Nang tu akka hahaanggimuna na di portibion. Alani parade maroham. Jakon majisus si palua na sinuru ni amai tu portibion. Gabi jolma ibana tu mopot hita. Asa gabi haluaot ta ibana. Ro di saliling nililing na. Amin. Martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Puji-pujian. Hasangapon dohot hamuliaon ma husombahon hami tuho. Marningot silehon-lehon mi na balgai tu hami jolma na di pardangolanon. Disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus sian Banua Gijang tutanoon. Gabi nadangol do ibana jalan na pugos. Asa mamora hami hinorhon ni pugos nai. Marlas ni roha dohami ala haluaon na pinatupami.
Alani ihujakon hami mahotu bagasan rohanami. Saipaian mahaporsiaon na tugu di rohanami be. Asa torang rohanami jala dungo. Asa marbisuk. Jala margogo hami mangalo sude subia api ni parjahati. Saitangihon matangiang namion. Mangasahon asini rohami. Sai pasaut ma lomone roham di hami. Amin. Hudul mahita amanginang. Maredehita sian bukuede nomor 56 ayat 3 dohot ayat 4. Masuk mahita tu liturgi na parjulu ima sian iana kota 01 opak tahun. Liturgi nasida ima sian gereja masing-masing. Jadi dong di acara tai amanginang akabarisan ba taatur mei hobar tu susunan goar-goar na di acara teh. Mau lihat ya, Mak? Penolong yang selalu setia di saat aku dalam kesusahan. Amin. Bismillah, jadilah minta penolong, maka jadi minta penolong. Pada mulanya akan menciptakan langit dan bumi. Amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Pada mulanya akan menciptakan langit dan bumi. Amin. Pada mulanya menciptakan langit dan bumi. Amin. Di mana di tempat di bata malaik totono. Amin.
pada mulanya telah diciptakan langit dan bumi. Amin. Pada mulanya Allah ciptakan langit dan bumi. Amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Amin. Pada mulanya Amin. turun. Sini. Siana nih. Siana juga. Iya, bersiap-siap barisan kedua. Iya, bersiap-siap barisan kedua untuk anak-anak kami kelas 0 sampai dengan umur 4 tahun. Habis? Oke. Sekarang liturgi dari TK. SD, oke. Liturgi dari SD. Barisan pertama adalah kelas 1. Sesungguhnya aku mengutus seorang malaikat berjalan di depanmu. Amin. Pada hari ke-6 Allah menciptakan segala binatang melata dan manusia. Menyatakan kasih-Nya yang membawa kepada keselamatan Raja Damai. Pengharapan akan selalu tertuju kepadanya. Amin. Membawa engkau ke tempat yang telah kusediakan. Pinuji ma Tuhan de batani Israel, Allah dipatu pada haluan di bangsana. Pintar ini. Apa liturginya sayang? Apa liturginya? Pada mulanya mau. Nanti
Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu, hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk Raja kemuliaan. Tuhan Allah berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Pada mulanya aja, tahu pada mulanya. Ya, udah pada mulanya. Ayo, pada mulanya pintar kan? Ayo, pada mulanya. Ayo sayang. Biar adiknya mau atau dekat adik. Dekat adik. Hah? Dan Allah menamai terang itu siang, dan gelap itu malam. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari pertama. Sama-sama dengan kakak. Kau kalah deh, kalah. Pada mulanya. Ingat. Udah, pulang lagi sama. Ayo, pulang lagi. Pegang adik. Pegang adik. Masuk ma ianak konami kelas 2. Yang kelas 3 sudah siap-siap di situ ya. Iya. Geser ke tengah ya, geser. Samping kanan, geser ke kanan. Iya, lagi-lagi. Terus. Isialah tinggi pada Raja Niabayani. Lima jawaban serba Raja Niabayani Selah. Dan sebagai penerang pada cakrawala, biarlah benda-benda itu menerangi bumi. Dipatikon debata do tuljoma na perjoloi na soja di panganon na sidasian perbue ni hau na dipasitongaani polak edeni. Manusia jatuh ke dalam dosa, Tuhan menghukumnya dan mengusir manusia dari taman itu. Lihat itu hambaku yang kupegang, orang pilihanku, kepadanya aku berkenan. Liturgi dari kelas 3. Pada waktu itu Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah, menyuruh daftarkan semua orang di dunia. Inilah pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Quirinius menjadi wali di negeri di Syria. Semua orang telah menyeleweng, mereka tidak berguna, tidak ada yang berbuat baik, seorang pun tidak. Ketika dilihat Tuhan bahwa kejahatan manusia besar di bumi dan bahwa segala kecenderungan selalu membuahkan kejahatan semata-mata. Lalu sahur perempuan itu kepada ular itu, buah pohon-pohonan dalam taman ini boleh kami makan, tetapi tentang buah pohon yang ada di tengah-tengah taman, Allah berfirman, jangan kamu makan ataupun raba buah itu, nanti kamu mati. Besar kekuasaannya dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan. Tata Daud di kerajaannya, ia mendasarkan dan mengkokohkannya dengan keadilan dan kebenaran dari sekarang sampai selama-lamanya. Allah adalah pengasih dan penyayang serta kasihnya berlimpah untuk kita manusia. Allah menilai bumi itu dan sungguhlah rusak benar, sebab semua manusia menjalankan hidup yang rusak di bumi. Ayo turun.
Masuk liturgi dari kelas 4. Dan ketika genap 8 hari ia disunat, ia diberi nama Yesus, yaitu yang diberi nama malaikat sebelum ia dikandung ibunya. Pada hari Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah dan menyuruh mendaftarkan orang di seluruh dunia. Padang gurun dan padang kering akan bergirang, padang belantara akan bersorak-sorak dan berbunga. Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu, hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk raja kemuliaan. Tiba-tiba berdirilah soal mereka Tuhan dekat mereka, dan kemuliaan Tuhan bersinar menipu mereka, dan mereka sangat ketakutan. Masuk liturgi dari kelas 5 dan kelas 6. Ayo. Kelas 5 dan kelas 6. Hai Betlehem yang senyap, betapa engkau sunyi senyap, sedang engkau tidur lelap, bintang-bintang gemerlap. Dalam dia ada hidup, dan hidup itu adalah terang manusia. Terang itu percaya di dalam kegelapan, dan kegelapan itu tidak menguasainya. Yang mendirikan kamar-kamar lotengmu di air, yang membuat awan sebagai kendaraanmu, yang bergerak di atas sayap angin, yang membuat angin sebagai suruh-suruhanmu, dan api yang menyala sebagai pelayan-pelayanmu. Berfirmanlah Allah, lihatlah aku memberikan kepadamu segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi, dan segala pohon-pohonan yang buahnya berbiji. Itulah yang akan menjadi makananmu. Pujilah Tuhan hai jiwaku, Tuhan Allahku, engkau sangat besar dan agung. Dan Allah memanggil manusia itu dan berfirman kepadanya, di manakah engkau? Ia akan menjawab, ketika aku mendengar bahwa engkau ada dalam taman ini, aku menjadi takut karena aku telanjang, sebab itu aku bersembunyi. Jala topu marodong asuru-suruhani, torop aka parangan perbanu agijang, dipuji nasi dado debata mandok. Manusia itu menjawab, perempuan yang kau tempatkan di sisiku, dialah yang memberi buah dari pohon itu kepadaku, maka aku makan. Apabila engkau menyembunyikan wajahmu, mereka terkejut. Apabila engkau mengambil roh mereka, mereka mati binasa. Apabila engkau memberi rohmu, mereka tercipta dan memperbarui bumi. Amanginang adorang sumarit dehita. Ati adong dope iana kota nasomar liturgi. Satu kelas onom SD hujuhami ma nasida tujulu. Ati dang didaftar nasida manang ala ni natar lebat. Adong dope amang inang. Iya, widahami dang adong be talanjuk ma acarata. Marede mahita sian buku ede nomor 500 ono pulusia ayat sada. Molohu be
kami SMP. Kamu petani, akulah yang paling dibutuhkan, sebab kalau aku tidak menangkap ikan, makanan yang kamu makanan itu tidak ada rasanya. Ikanlah yang membuat menjadi makanan lebih enak, jadi sayalah yang paling benar. Dungi di pasude batama ari papitoni jala di perbadiai. Alana maradian ibana disi. Siana sa jadi-jadianna. Nari tonopan ide bata lau pasukon. Mari ide-ide, ada ni coba, dumajada aga nyangit, jai mari ide-ide nafsa, na bayanan, sudah aga beranan. Ibana papungon ain ilauti, songot tibunan, akka parartan nado, akka longi dibain. Saya marabiar maradopo jauh mama sude tanoon dalam marsom batu iba nama sude pangi sini portibion. Ay makuling ibana, gabi menjadi do, mendokko do ibana, jadi jocong mak. Perdegan bahasa do Jahoba di saluhuna jale di linggo masini rohana do dijadi-jadianna sudena. Mandok waliwate masudi jajian mutuho ale Jahoba jale dipuji akka nana niesian mudoho. Harajaan rodi saleleng ni leleng na do harajaanmu, jala panggonggomuyanmu rodi sude akka sundu. Ditiki na marit dehi tanon sian nomor 565 ayat 2. Bersiap-siap ma muse liturgi sian ianakon nami SMP marit de mahita. Di bagasan huasonna do pangaramotionna do portibion ibana do permudu-mudu hita. Alani i taha persoyai ma debata panopan asun gogoi namar sahangapon rodi saleleng-leleng na. Dito pa pesalo na asarong dong haluata. Iba na do silion hangalugan sa rodi saliling nililing. Didok Tuhani do dihatana. Pangidohamu ma saya na dilehonon na do tuhamu. Luluihamu ma saya na jupangan dohamu. Tuktukihamu ma saya na kapon na do dihamu. Saya majalo do na ganup na mangido. Saya na majupangi do na mangalului. Saya na ukapot do di na manuktuki. Nunga di pahok debata ari paradianna jala di parbadiai tapakke mai gabe hararanna ni pasu-pasu manotong dita. Atong gomos mah hita mesti gantung tutuhani unang muba-uba.
Debata do hasitongan alani taparbadiai matuhani di bagasan hasitongan. Hita akan namporsa di debata jawaban sesarai tapatudu jala taringgasan perjupangan dua debata. Saya na jalan muna do saluhut na pinangidomu molo na porsea hamu. Tabonei mariarta marhidei di pamuja tu ibana jala tapa ujung muse marhide na pasato dirita tu ibana. Hita akan naporsea di Kristusi gabe dongan saulau ni debata roh hita lau pasauton lomoni rohana. Akan naporsea di baga-baga ni debata jala masih hohot rohana mangolei patikna jala nasoo lemangihut totahini hakka pangete-ngete songon au do ibana nasinuan ni topi di batang aek namar parbui di tikina. Ditiki namaredde hita sian buku yedde nomor 500 sia puluh sada ayat sada dohot ayat tolu. Bersiap-siaplah anak-anak kami dari SMA. Maredde hita sian nomor 500 sia puluh sada ayat sada dohot ayat tolu. Binaeni podang marmatian sogot nasa perdosa ni bangsoki akan nama dok dang tagamon saat manang manggunani tuhita hinamagoi. Hesekiel 5 ayat 11 sampai 12. Dibani songon sitong nau mangolo nina Tuhan Jehovah alani ramonamu habadioki maritehite sadok bias-bias dot hasogiron akan naniulam. Gabedo mau marnabung jaladang marolanolam mataku jaladang marpangulahi rohaku. Sapertolu hamu mate binain ni begwatuk jala siap mate atura paro di tonga-tongami jaladang pasor sapertolu nari maragian binain di podang humaliako. Jalanap sapertolu muse audo pasarako tugan desa jala marpodang sita sian pulina sida. Amosia sia ai ida ma au martona jala marsege sogo pinopar ni Israel di tonga-tonga ni salu bangso parbegu songon na marsege di aduri jaladang mapisi tutano na porngis nanggo sakkamata. Ya. Tapi kema kor puji-pujian na binuaton ni biro personalia.
Dung sidung korsian biro personalia laus diuduti manon paduan suara sian kantor pusat.
Terima kasih kepada persembahan kor dari Biro Personalia. Dan selanjutnya persembahan kor dari Paduan Suara Kantor Pusat. Terima kasih kor pujian yang telah dikumandangkan oleh Paduan Suara Kantor Pusat HKBP. Sonare lanjut mahita tu acara nomor 12 ima liturgi napalimahon sian ianakon nami SMA. Masuk mahamu.
Jesaya sada ayat 10. Marburi mahamu urasyamu dirimuna. Polang hamu ma hina rohani pambenamuna sia jolo ni mataku. Pasawat hamu mama jahati. Jesaya sada ayat 10 Guruhan hamu na mambayan na denggan, lului hamu na uhum, pintori hamu na nirupa. Patikos hamu na uhum tuna sopot somarama. Ondingi hamu akan babag. Jesaya sada adat 10 walu. Dungi sai roma hamu asa mardabu-dabu hita. Nina Jahoba. Tung sura-sura dosa muna songon abit bunga dab-dab. Potardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Jesaya sada ayat 20. Alai molo manjua hamu jala mangalo saya na panganon ni podang do hamu sogot. Ai pamangan ni Jahoba do palumbahon. Jesaya 44 ayat 3. Ai usehonokuma ayat 7 nama uas dot akasunge tu nama hiang. Usehonokuma tutu todiku tu pinopar monoaeng jala pasu-pasuku tu pinopar musogot. Amin. Oke, silahkan duduk kembali. Marilah kita mendengarkan puisi yang akan dibawakan oleh anak kita Frika Agatha Siregar. Hari paling bahagia. Pendar lampu kecil-kecil tampak beradu menjadi satu. Bertautan erat berlomba memancarkan cahaya. Pohon Natal yang sama dengan tahun-tahun lalu mengingatkan sang juru selamat telah tiba. Bersama sukacita yang lebih mendalam. Pada sebuah kisah gembira, aku tenggelam kepada anak manusia yang pernah mendiam, ditunjukkan oleh bintang malam. Yesus, akhirnya kau datang juga. Kabar lahirmu membawa bahagia di dunia. Kelahiranmu sangat sederhana, tetapi membawa sukacita luar biasa. Natal adalah hari paling bahagia di dunia. Gema sukacita pasti mengudara. Hidupkan sukacita di setiap lampu kecil yang menyala. Sambutlah dia. Terima kasih kepada anak kami Frika Agatha Siregar. Selanjutnya marilah kita mendengarkan vokal solo yang dibawakan oleh Prima Caroline dengan judul lagu Hanyalah Dia Lentera Jiwa.
unang tanggung tepuk tangan teh, tabama tepuk tangan tuan anak kota, Prima Caroline. Terima kasih ya anak kami, semoga Tuhan memberkati. Selanjutnya marilah kita mendengarkan liturgi yang ke-6 dari unit kantor pusat HKBP. Sambil kita lanjutkan acara, anak-anak kami dipersilahkan untuk mengikuti kakak-kakaknya ke ruang ibadah di kantor bawah. Silakan keluar dengan tertib, orang tua akan melanjutkan acara di sini. Holaniana kota donatu toru amanginang. Anggo hita tetap do dison. Liturgi sian unit dohot kantor pusat HKBP. Geser ke sebelah kiri biar muat yang di sebelah kanan. Lanjut aman. Dungi Roma ujui paretas yang Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolo mai uju digonggomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhatma sasude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem ala sian poparan jala margani si Daud ibana pasuraton diri narap dohot si Maria oroan nai naung gabean. Jadi dina di sini nasida gok maari hangoluanna ditubuon ma anak na buah bajuna di borhos ma di pehakon matu bagasan panggagagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamar borngin di ladang na di sini aka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabi mabiar situ tuma. Ala didok suru-suruani ma tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas di roha godang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangso ai nang tubu do di hamu sabornginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani onma partinada di hamu poso-poso roda potomuna Nabi Norhos pihak di panggagatan. Jala topu ma adong dongan ni suru-suruani, torop akaparangan parbanu agijang, dipuji nasida do debata madok. Hasangapon ma di debata di gijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halomuani. Siad debata do harorota alani tung unang ma tahalupahon dengan basana mangulu mahita di bagasan hasitongan nai huhut tapaserek ma rohata. Upang itu kami mah tuhita saluhutna amanginang jongjong mahita mangedehon bukuet de nomor 54 ayat sada dohot ayat tulu.
Nuaing saha mahita tuliturgi na papituhon ima sian unit kantor pusat HKBP. Silakan. Holongdo na binoan ni Kristus tu pertibion. Alani masih haholongan mahita songan Kristus si parholong. Ay dada si panganon manang si inumun harajaun di dibata. Hati gorado dohot hadameon dohot lasni roha di bagasan todi parbadia. Ai molo diului ho Kristus disi di halomohon debatado ho jala argaho di jolma. Debatado haholongoni jala halak namian di bagasan haholongoni ido namian di bagasan debata jala debata di bagasan ibana. Alai patut dohita na margugui mangaju hagaleon niaka na hurang gugu jala unang ma tahasiani dirita. Ganup mahita mabahen halomoan ni rohan didongan laho padenggaton jala pauliulihon. Ala dilehon debata napuna habengeton dohot pangapuloni matuhamu hasadaon ni roha sama hamu mangihuton Kristus Yesus asa sahata sasoara hamu mamuji debata jala amani tuhata Yesus Kristus. Torang ma rohamuna dungo mahamu na mahotao do alomuna si bolisi songo babiat na maruang mangalului si bodutonna. Alai marga na pinilit dohita hamalimon na rajak bangso na badia hom ginomkomanna asatung tabaritahon hamu denggan ni harohaon di imbana naung majohita sian haholomon tuhatiron na haholongani. Marhapatunon mahamu tu sasude haholongi ma akadongan habiari ma debata pasangap maraja. Atong oloy hamu ma debata alo hamu masih bolis dungi maporus maibana sian hamu jala pajonok hamu ma tu debata dungi pajonokon nama tu hamu. Selanjutnya kita akan mendengarkan vokal solo yang akan dibawakan oleh anak kami
Aisyah dengan judul Karena Cinta. Selanjutnya, Amanginang, mari kita sambut firman Tuhan dengan terlebih dahulu bernyanyi dari buku Ende nomor 605 ayat 1 dan ayat 3. Firman Tuhan yang akan dibawakan oleh hambanya Pendeta El Pasaribu.
rohama dihamu dohot dame, sian debata amata dohot sian anakna, Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita saluhuna. Hamu kadongan hatani debata nagabe ojahan ni punguan las niruhata sadariom nalaos tapaubuk tu perayaan Natal hinasuhuton ya kaparhobas na adong di kantor pusat Rabdohot Sude keluarga imana tarsurat di Lukas bitu 2 ayat 14 hasangapom ma di debata na dikicang dame ma di tanoon dia kajolma halomoani. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Hasangapon di debata jala dame di tanah. Kemuliaan bagi Allah dan damai di bumi. Secara sederhana nabui huatu sian ayatom mananga hape nataula mananga hape natapikiri jala mananga hape nataparsita ikon marsanga madibata marhite saluhu nai jala mardame ma nang nguluta di tanoom. Jadi nas ini adalah sebuah pesan pengharapan. Tarlumobi ditongani portibi na taingani nuaingon. Karena kalau kita melihat apa yang terjadi sekarang terhadap bumi kita, betapa eksploitasi bumi dan penggunaan energi yang berlebihan membawa kehancuran dan kekacauan pada bumi yang kita diami saat ini. Aimolo jujur hita marnida, nunga hirana marmusu alam tu hita jolma. Dan bersahabat be alam tu hita jolma, namangingani portibion. Roma si ebit ke ade madot di edenai atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Nina rohaku dang na alamon na enggan bersahabat dohot kita. Hita do na patubu bada tu alam. Bahasa di dok songoni ai banjir bandang dohot aka tano nama sursuri dang nato puiro. Bukan seketika itu datang. Jala dada ala naung lama tua tanoon. Daun justru na dipaksa jolmaido matua tanoon dibahen pangalahona. Godang do bencana alami ala ni ulah ni jolma yang dengan tegak menggunduli hutan. Tabereng sial topianon adong dope tegak hawi alai coba lau hita tubuh gasam lagundul be. Dosa terbesar manusia modern adalah tidak ada lagi rasa hormat terhadap alam. Alai saitanong omma na dikambing hintamkan. Na somakatay do tanoon. Au sugari boy makatai pasti do dohonon na tuhita jolma tahun. Hodo nama beko songoni.
ido dohononna. Alani bumi butuh intervensi surgawi. Butuh campur tangan ilahi untuk merestorasinya, mengembalikannya pada tujuan awal ia diciptakan. Jadi ido makna Natal nanaing patol hasonna tuhita apalah di partikianom. Domutusi molotajaha mamukasian ayat sada Lukas bidu duaon adong manang napiga nama menarik naboi putik-putih hatta siani. Naparjolo hombar tu budaya di hamamasan di Turpukon didok ia barita taringot tu haroro ni mesiasi parjolo sahali di pasaha doi tua kaparmahan na di ladang Eprata. Mabege nama saya pasti do akan apistar akan amora na berstatus sosial na timbo di zaman ima dok Tuhan salah alamat. Puasa ala menurut anggapan di masyarakat di hati hai adalah aneh menyampaikan berita dan pesan penting tu akan parmahan. Menurut tradisi Yahudi parmahan dalam status sosial adalah kelompok kelas 2 dan orang yang tidak dianggap sama sekali. Mereka selalu dianggap sangat rendah, bukan karena pekerjaan, tetapi menyangkut nilai trust, nilai kepercayaan masyarakat kepada gembala sangat-sangat rendah. Ahape nanidok ni parmahan, orang tidak akan mempercayainya. Jadi ngabui tabayakon molo di pasaha debata marhite suru-suruanna barita taringot tu haroroni sahalak Mesias tu parmahan di hati hai itu sudah pasti mengundang pertanyaan besar. Puasa diundang Banua Ginjang kelompok Eprata nasoboi haposan laho pasahat pesan Natal yang luar biasa ini bahwa seorang anak yang menjadi juru selamat sudah lahir. Ini berita besar. Alai puasa dititipkan tu kelompok gembala yang tidak dipercaya oleh masyarakat. Itu berita yang aneh buat mereka. Alai marhite nama saya sada nama cayarga nanaing dohonon na tuhita apa yang dianggap rendah, apa yang dianggap enteng dan tidak diperhitungkan oleh manusia, justru sorga menempatkan para gembala yang tidak dianggap itu sebagai yang pertama menerima berita tentang kelahiran juru selamat. Yang dianggap rendah justru dipilih dan dipercaya oleh Tuhan. Ama pak korhonna tua kaparmahani. Status mereka berubah. Dari kelompok yang tidak dipercaya menjadi pemberita yang paling pertama. Tuhan memberi legitimasi kepada mereka. Oma barita las nirohan aparjolo nanaeng pasahaton natuhita. Manang songo dia pe statusta sotung pola menek rohatta. Nameneki pe boy pakkeon ni debatadoi laho patulus sakap na nabalga, sakap na nabulon. Manang lubi tegas neng dohonon na au dohot tamu naeng pakkeon ni debatado gabe hasahatan ni barita ni las ni roha barita ada meon. Napa duahon molo tajaha ayat 12 di jolo ni turpukon di sidi patorang adong tolu lambang adong tolu bukti hatu tubuh ni si palua
jala lausima na dipertegas di ayat 10 naking ima dak danak na diborhos di bahasa Indonesia dibungkus dengan lampin jala peak di panggagatam dak danak manang poso-poso lapin dohot panggagatam parjolo poso-poso bayi ahman yan nabui ulahonon ni iati amanginang seorang bayi. Tetapi Tuhan yang mengatakan bahwa seorang anak telah lahir untuk kita. Anak adalah lambang masa depan, simbol pengharapan. Jadi molo didok, nunga tubuh sada poso-poso, itu artinya sebuah masa depan telah dibuka oleh Allah bagi kita. Adong pakirimu. Alani unang adong na murah-murah madele. Pature-ture mangolum yang berorientasi ke masa depan. Unang adong na bersikap mumpungisme yang hanya memikirkan kepentingan sesaat. Ai dipangido do sian hita sude asa marningot jala makarikoton huhut mempersiapkan hari esok. Manuan nadenggan asa tagotil haduan akan uli nadenggan. Di samping ni anak juga adalah lambang kelembutan, lambang kepolosan dan ketulusan sekaligus lambang kerentanan. Ado lapatan ni di ngoluta sinoengo. Ditongan ya kaparsaoran nasay mga asahon bolon ni botohon tibo ni jabatan doho godang nyarta marhite hatutubu ni Jesuson kepada kita ditawarkan sebuah alternatif lain bahwa kekerasan tidak akan bisa menyelesaikan persoalan. Dakolan parsuara nagugu nagabi parhata saut. Dan hari ini kepada kita ditawarkan berani mengalah. Bukan kalah atau gampang menyerah. Kelemah lembutan bukan kelemahan. Power to love. Kuasa untuk mencintai. Bukan love to power. Cinta kuasa. Padua ni malapin yang melambangkan kesahajaan atau kesederhanaan. Omana mauli di zaman hedonisme, zaman materialisme natadalani wae. Nungatorop na memaksakan diri holan naeng pai hutihu zaman, pai hutihu mode. Alain lain dipaingot to tuita marhite haroro ni Yesus si paluai. Belajarlah untuk hidup sederhana. Belajar untuk mencukupkan diri. Anggo uang marhurang nai do itorus. Alai dihita do kuncina. Mencukupkan diri. Ayah dong binege dong apa dita ngati bo ya dia cukup behin. Jala unak pola tapamerhon akan adong dihitai di media sosial. Patuluhon naking didok tada haroro ni Jesusi ima panggagatan palungan na melambangkan ketiadaan fasilitas, ketiadaan tempat. Jadi natoluido simbol ni Natal, poso-poso lapin dohot panggagatan. Bukan pohon Natal. Pohon Natal adalah lambang perayaan konon karena pohon pinus dalam berbagai cuaca ia tetap hijau.
Sama dengan sekarang, walau berbulan-bulan di dalam ruangan, bahkan digudangkan dan keluar hanya sekali setahun selama 2 minggu, dia tetap hijau karena ia pohon mati. Nuaing naikon suku tonota tu dirita amanginang. Di saat kita merayakan Natal ini, tagamon adongdo simbol-simbol Natali di bagasan rohat tabi, di bagasan ngulu tabi. Ima kepolosan, ketulusan, kesederhanaan, sehingga tidak ada alasan walaupun tanpa fasilitas, damai sejahtera itu tetap hadir di ngoduta. Sotung terganggu las di rohata molo so dapat door prize non ai wida di jolong godang bukusan. Sotung menek rohata ala dang berjenjang ate bertahap tajalo tunjangan Natal di bagasan bulan Desember. Jala memang nunga hira di sude Natal nuaeng ikon bagi-bagi hadiah. Ga BPR nama ceborak doi diaka panitia Natal. Di somarama carikot asa unang salah mengetusi hita di makna dame Natali. Perayaan Natal sahali satao doi tapatupa alai anggo semangat Natal, damai Natal harus setiap kali di setiap hari. Natal bisa saja perayaan untuk semua orang. Tetapi damai hanya untuk orang yang diperkenankan Tuhan. Damai ma ditanoon dia kajolma halomuani. Lah saya nama jam itu. Asa unang masa songon ede napi na tomu ni si Aji Bandi, penulis lagu yang pernah hit di tahun 70-an nama dok. Damai tapi gersang. Damai hanya ada bagi orang yang berkenan atau yang diperkenankan oleh Tuhan. Dan damai itu teruji oleh waktu dalam berbagai situasi. Alani salinari naing paingot tonoto do tu hita manang tupungat tahun manang hape na taula manang hape na tapi kiri jala manang hape na taparsita baik di tongan ni katoron di tongan ni keluarga tabe nang di tongan ni huria ikon marsanga madebata marhite saluhu nai jala mardame ma nanggulutta di tanoon mardame hita sama hita jala mardame hita nang tu natinoppa na asing alani selamat memeriksa hati apakah damai masih di sana atau tidak. Jala selamat hari Natal ma dihita sudena. Amin martang yang mahita. Mauliate ma di sombahon rohanami tu huali Tuhan. Ala naung dilehoko tiki do tingananon marlas ni roha hami. Makalason dengan ni basam napi natongonmu tuhami hajol maum ima di napi naluapami siat dosa sian hamatean nama notong marhite hasosorang ni anakmu Tuhan Yesus Kristus maribu tahun nok salbu ido nahuolopok kami di bagasan opason nahina suhuton ni staf do pegawai rapun keluarga di kantor pusat ni Huriam HKBP. Mama sumasu mahwali Tuhan. Di acara naung hupatu pahami. Jala sai lehon ma damem nasumurungi. Di bagasan ngulunami. Asabui hami mardame dohok diri nami
mardame dohot dongan nami, mardame dohoto, mardame nang dohot akan natinopam na asingi. Gabe boy dipakilalahon, ajol mau nang sudi alam natinopamon. Hadameoni mago sudi aka holso, mago aka arsak, mago aka biar ala naung di pasar hoko damemi tutonga-tonga ni paranguluan nami. Ala ni upasata mi batuho sudi aka dongan nami na mangula di kantor pusat ni Huriam HKBP. Mulai siap pimpinan, upuye borus, sekretaris jenderal, do natulu kepala departemen, song-songnya ke kepala biro, aka staf dohot, aka lana asing na mangula di tongan di kantorong. Saya homa le Tuhan namar gugui hon nasida. Saya homa na mangalehon roha do pikiran atorang. Laho mangulahon aka tanggung jawab nasida di tongan di kantorong. Bahen sangap di guarmu jalabui pahicaton aka pakobasion di tonga-tonga ni Uriam HKBP. Pasu-pasu nang sudi keluarga nang aka yanakon nami. Masabui membuan lasni rohai di tonga-tonga ni parnguluon nami siganobari. Atong rakmaho sahatu na mangujungi pesta namion jalasai dongani mahami tok-tok Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Mari dehita laos di sommata pasahat peleata.
Jadi sambil paiteho nakayana kota, alana nasida pe sedang mengikuti permainan di bawah yang dipandu oleh teman-teman kita termasuk Amang Bimbin dari radio. Sonaria Sabuita Toruson acara tak Amanginang. Amang Kabiro personalia jangan marah-marah dong. Sahat Mahita HKBP laos taudu ti kisan Natal. Nuaing pinasah matikion tu amang ketua panitia Natal kantor pusat HKBP. Na pinarsangapan no pui furus rabdo topung boru inang kepala departemen diakonia luar biasa hadir sacatar tuson do sudi tahe pimpinan na subui hadir rabdo tita alan yak kaulaon nama carikot naikon hobesan nasida na pinarsangapan nama name preses distrik 2 Silidung rabdo inang molate mang atas kehadiran suaksoni amang padita resort HKBP Raja naung mana burhod dihita berita nauli na macai hona sangat bernas dan menggugah suaksoni tahe nang paraget dabe naung makubasi sudi molate ma amang na parjulu sahali molate ma tu pimpinan ni huriata na merestui acara Natalon Natal kantor pusat jala mangalehon surat penugas satu panitia lahu makubasi mempersiapkan akan rekod tu Natalon jala adong mah hurang lubi 2 minggu panitia lahu makubasi alani tong ma nidok mauliate tu akadong aku panitia siala halujaun tiki nabinai muna gabibui merdalan Natalo doh denggan dunia kamang do tamu akenang torot do naman upahi Natalo jadi macela sorata gabi boy madumenggan boy rumibur Natal tahun dang boy yak kita jolo minum kopi dohot mangalang ita gurgur alai gabi boy dang adok kiap pola besahat hali-halita mabad door prize alai gabi boy dang adok sahahian hali-halita gabi sude dapota paling gola nak kaya nak kotahian na dapotan bingkisan alai gabi sude perkaka kantor pusaton ipe sude alani akapan upahiyon alani mauliate matadok atas nama staf kantor pusat do panitia mauliate matadok tua kadonateur mana ngakana manupahi na perjolo sahali tupung borefurus nama ngalehon non hadiah khusus spesial tua kaya na kota na tongod dope patu pak kegiatan yang di ruang ibadah
duksidu ngenon roman non nasida tu son. Jaus pasahaton ma pasahaton ni opong boro manok kadia tu nasida. Manak songo dia bentuk ni anom mata ida. Napaduahon molate matadok tu keluarga Insinyur Effendi Manurung inangi Insinyur Artini Burumar Paung. Jala hadir do saunari di inganat tahun anak nasida ima Kristo Mori Romario Manurung sarjana teknik. Jongjong manasida. Tepuk tangan nak kamanginan. Nasida ma namangaleho bingkisan gabi rici tan no sudi. Marbuabuan sian ingananon. Amang Kristo kirim salam atas nama panitia semua, kirim salam buat bapak dan mama. Dungi maulate matong tadok tu percetakan nama ngalehon dana bantuan asaboy tapake tong manabai akan rekod dihita sebanyak 7 juta dolar rupiah. Maulate tong tadok tu CV Enjo. CV Enjo nama ngaleon manupahi hita 10 juta. Asalambui ribur Natal tahun. Suak songoni tajalo dotong bingkisan. Dang bingkisan sebetulnya alai manabai 20 unit di son juicer. Sadarkan juiceron hubige 500.000. Ima sian PT Han DB Design and Build. Imana sedang merenovasi pagar rumah sejen sonari. Jadi akaima kamanginang na mangaleho nak kapangrupiah tuhita totu panitia sesuai dengan pedoman keuangan akan melaporkan segala sesuatu kepada UPI Forus paling lambat 14 hari alain narohaku minggu narope pos roha ngabu selesai laporan nyon. Songonima atas yak kami di atas kelemahan nami panitia mulo tungadong nahurang ba mohon mahami salinari selamat Natal madihita horas. Namangihut tabigima kata sambutan na mewakili sian hita pegawai kantor pusat sian Amang Prek di Simanjuntak. Mula tema di kepercayaan di panitia madok warhu pasahaton kata-kata sambutan di pesta tahun. Nah parjolo menghormati kami Opue Forus Rapdo Topeng Boru Amang Sekretaris Jenderal Dot Keluarga Bapak Ibu Kepala Departemen Bapak Ibu Kepala Biro Dot Amang Preses Silidung Dison Dot sude pangulian nagok tiki terlumima diak kadong aku pegawe sahata mangita ama madokunate ido kunarong dohata olosak kamu mauliate mata pasangat tutuhat tapardenggan basai molo buru pehita molo di luas do pehita mames tahun Natal di bagasan tikyon alana molo taderek tupudi jak kata tahun nasalpung agak enggad do zolma patupa pernatalon si songonon alai di natalon di luas tuhat taruhita marlas ni roha makalason ari hatutubu ni anakna Tuhan Yesus Kristus na mabuat dami di tunga-tungata atong dami mahita unak sonerok namang pasari unaking unang dami nagersang so dia mang bahasa dah dami bahasa selamat hari Natal marita saluhuna secara pribadi menjual mandoko nanti kebetulan opong on namara au perpudi marnatal rapdot pegawai staf di kantor pusaton tahun ini bulan pitu paciun nama au jenak kening taburu hubigi laporan ni panitia te au donok kurut topung boru nak kening adong hadiah istimewa tua anak-anak
harak dora kepungan non tuakan nenek peciun adong secara khusus musa itu kami atong selamat hari Natal ma dihita saluna horas horas horas. Malia teman, noaing tabagaimana parpudi bimbingan dan arahan sian opui eporus. Kami persilakan opung. Amang Freddy nakit dang barani mana tu sod jong sod di mana jong. Ala dok pangi doan na nakintu pumbur. Hamu akadongan macelas rohata di wagasa sedarion. Bui hitarap mames tahun ari hatutubuni si paluai Tuhata Yesus. Na di hak Kristenon Batak dan di tanggal 24 Borngin Tugijang di pestahon alai mamuka sian bonani Desember nunga di pestahon ala ni balgani area tutubuni Tuhata Yesusi so tubu do beau hampir ono 10 tahun nasalpu ngasongoni ala Kristen Batak mames tahun pesta tutubuni si paluai alani adorak so pinasahat tuhamu selamat Natal ni hami sudi pimpinata tarlumu bisian eporus denggama jo pinabo toho tuhamu na holan hamina 2 do sian na 5 saderion alai unang ma menek rohamu nadong bedo ulaun ni dongan natulu tu narikot tu hakabipi amang sekjen mewakili eborus di turgasun eborus laho manguluhon ulaon eborus trofi di Jawa sedarion nanai mangalului narikot tu manggohi tanggung jawabnya KBP dina membangun sopo marpikir tahun 2010 ada 12 nasonari makarikoton hampir 5 miliar nari asabuita gohi di ujung ni tahunon ima di bulan Desember. Amang Kadep Dr. Deonal songon kepala departemen di Koinonia rekok nasida menghadirkan kehadiran HKBP di Ulaun Nasongonotong di rumah sakit Adam Malik di Medan. Amang Kadep Marturia adok tong ulauna dung intensif kami marabot kurang apala ipas pamatang na alasanga ikom manupir mobil nasida sian tarutungon tu Medan na di tanggal 32 ti tanggal 10 sada jadi sudah dohami ibul roha laho madohoti ulau tahun di bagasan tangiang dot di bagasan kehadiran fisik. Diau secara khusus macari koddo kehadiraku ala tahun naro di bulan Desember. Dange purus biau. Nak pesota tutur dobe adigan sinodi gudang. Arina tahun naro. Bulan Agustus do pinajulu asabui dongan mencalonkan diri manang
di bulan Oktober alai dakta boto robe songon dia hasil ni pilpres ati naula kono na dong se aladang adong saputaran manang di Desember ma ala adong dope sidang raya pigi di bulan November. Jadi martangyang dope porus adigema na duminggan. Alai tulusan aguari nang mga luas porus be marnatal muse songon saderion. Jadi gudakit do nakin martangyang disi memuji Tuhata ala di luas ibana dope au merayakan Natal do tamu saluna di luas sadarion. Jala kadong aku padita na kapala biro pe dang diboto manang na dobe marnatal di son ati bawa migor ribapidda na sida duksi nu di gudang lahu mangula tu 2025. Audo tinang secara khusus di tahun nasalpu tahun 2020 sada holan nama mikiri behama sadapot narikot manggar utak tatu dana pensiun namanggohi rohaku alai sudah naik nggak selesai jala ido banna nakin hampir roi luku mamuju dewata ala di losi banau marnatal do tita tarlumubi wida nakin aka anak dok burutai paroho madong na lantang suarana dong na mambek kita mekel pe adong na holak hoppe adong na penga di Zulu na sida jala dong muse buru nami si Emily mar liturgi do tugas alai mar drama do mar drama do ibana sampai sanga naing dido inung na hatana to si Emily. Alai udo do not say anything. It's a joy for the children to celebrate the birth of our Lord with whatever they want to celebrate with. Om do inang nakin. Anggo salion dalam hal ini ibigay inang doa. Alai catatamu dalam hal ini kuruda. Dalam hal ini. Ima jobar dulu alani luas mamu mau mando sian sudiami pimpinata selamat hari Natal ma diamu salutna. Horas. Hamuna kadongan apa dua homma. Dina martangi yang hitanakin maka lason area tutubuni Tuhata laudor haku tu Ukraina porang do pedisi laudor haku tu Israel Palestina porang do pedisi jala akka na porsea di Portibion na somal di hari Natal lao tu Bethlehem lao mamestaon area tutubuni Tuhatai dang barani be lao tusi. Alai tuani ma nunga tubu tong Kristusi di Pearajaon. Di gedung Raja Pontason. Boy hita di bagasan hasadaon makalason ari hatu dubunai. Sangat-sangat penting don tarlungubi ala di tonga-tongani Portibion daktar bain di sude na porsea be maka lason area tutubuna gariada akadongata Kristen nasian Palestina ngatibu nasida marpikir maninggal hon Palestina gabedang adong bian non disiala Kristen molo diuruti nasida sakabi manadikon Palestina ala terus debe orang disi berteriak do nasida tadi konon nami maon asa aman hami asa unang mate hami
manang disom mahami alai manaon mahami. Om mana sehuri mangin akin terlungu biala di tonga-tonga di Dewan Gereja Sedunia songon ruas ni Komite Sentral saya ditongo si do tuau barita taringot tu kondisi nadong disi. Jadi hamu akadongan di son. Songon ni manang sudi ruas ni huria ni HKBP nata holongi di manang di dia pe hamu unang lupa hita manang yakon Palestina dot Israel. Nah terus do satu sonari marporangi. Molo Ratu Inggris pasahat Christmas speech pada tanggal 24 malam atau 25 disebarkan. Selalu di do ibana, ia Yesusi the Prince of Peace, pangeran damai. Alania mau kadongan, ima tabuan tu bagas tabi, di bagas damai ma hita, parsaoran sesama suami dan istri, sesama orang tua dan anak-anak, dalam jarak dekat maupun dalam jarak jauh. Molo ado kamu naing natongon konflik alai tahan balat joi dang diliot tu donga saripena mubama. Ate mubama di pasahak ma molo ngaro balatjo terlumupi di bulan Desemberon diudutu depe Manggarari balajota na bertahap di Bajo untuk santunan Natal. Alai posiro aku di Tuhata na di pasu-pasu sudi ruasta asabu hita di tanggal 20 nomon marbalajo bulan Desember jala adong tong saldo di tahun 2024. Alani na soharu toturo be songo dia kita non di 2024 terlalu di ujung nih 2024 manang na defisit do saldo ta 5M gabi di bayane purs do moratorium tu akahuria asa unang jo mambaen pajongjong resort ala membubani sentralisasi parepengon doi di dana operasional dana program do balajoni padita resort moloni uluan sada uluan do sudi asing mamolo di bulan Januarion hira songon na bagak taidan non bukuni sentralisasi parepengon ale salenali mulak ma di bagas dame mahamu ate sudi di bagas munabi di katorta ono marinaya te karejo ita dangi ono marinai karejo tanggal 20 sada Natal hatopan dungi libur kantor mahita 1 tanggal tulu tanggal lopak maro hami pimpinan adong songonon kondisi anggo inang kadepon tabu duibana buasa tabu ngamasi holibana tu amatana naing marlibur may bana tu Korea Selatan rap dohot amatan. Jadi Sony manang amang kadep Dr. Deonal ngaluja sataonon ibana arong go sakap natong marlibur alani holat tolu duhamian non di dalam negeri natuluon unang torus eporus karejo mangulu torus HP na dang istirahat sekretaris khusus Epurus dang istirahat kepala biro jemaat dang istirahat kepala biro personalia alai mateok pamateok kumabeku asabu yau dang mengganggu dongan ate dang mengganggu dongan jaladang diganggu dongan anggo dongan saribe boy do mengganggu iba
Hubagi kami ma tanggal isi bertanggung jawab di Piara Jaon. Mamuka tanggal 22, 1, 24, molo adong narikot tu kadep diakoniom ma pasatam. Unang tu iburus. Molo tu iburus dakku jahayan no, pamate do abikku nasada. Nasada na buka. Tanggal 25 saat tu tanggal 25 satu tanggal 27 amang kadek marturia ma pangalualuam muna ubur judon kadek marturiaon ala gudang jejaringna jadi molo ditanggali nasida ma hubungiamu di tanggal 27 dan 20 lalu sampai tu ujung tahun amang sekjen di Piara Jodoh. Di hari sada 1 hari tolu pe epurus hubungi kamu. Ade, tadi ngotamu tanggal-tanggalnya? Ido, ima tanggal-tanggalna jala odo pe ya non dinguluku wamate abeku. Molo tanggal sada, 1 tanggal 4, adok sakapu songonon nama kadongan. Tutupoku do, pitu jabu, asa holan keluarga Robinson butar-butar dohot Sri Simatupang ma di jabu. Puasa ujuman non sude poparan nyamuku. Ujuman non sude poparan ni si matuaku. Isodo hami sekeluarga besar non. Jalalani dang boy diganggu. Ido. Puasa ay tahun narol sada Januari dang isobe. Jaladak kaya ada behuju poparan ni damang dot inang simatua. Sotung didokon non obat tahu mai purusi purus tuk sohau degi hami jabuni dinas ni purus unang baik kamu kesalahan sama di nanero. Jadi ma jakwal nami salinari di bagasan dame ma marlas ni roha mamu di hari-hari liburon. Tabba-tabbana songonon. Dung sekian leleng mangula di kantor pusaton. Padita Freddy Tinambunan. Odo PHI bana dipercayakan menjadi kepala biro umum. Jadi di perdalanan dinas nami haus kuntuibana ada rencana di tanggal 15 saderion. Ho kepala biro umum daba hodo na paling mamara tehon akka pegawai kelas pembersihan kan itu. Jadi butima ba hubungi ma inang insinyur Artini boru marpaung nyonya manurung asa di Leon jo paket Natal tu sudehi tak niku dihubungi mana ma tor lasroani inang Artini on jadi odo PHA dong kepala biro umum nama narihon paket Natal hido nanai kudok HP akka kepala biro nasingi na beteng-beteng mangihut dobe ate mangihut dobe tak pola dohonon dakya lai mangihut dobe jadi mulai ate ma di Padita Freddy Tinambunan terlumuwi ma di sonro ya nakon ni inang insinyur Artini boru marpaungi na di tahun naro maju ibadah naik gabe anggota dewan
di Deli Serdang kabupaten. Jadi anak naon imana margoar Kristo. Ale adong dua nai dungi guarna dakku ingot dua nari. Sengaja ditongos inangi laho pasahat paketi secara adu warna. Simbolis ate, simbolis demolate ma. Pejabat dotong ibana di Kabupaten Deli Serdang ate. Nah, ima di bidang lingkungan hidup. Di bidang lingkungan hidup. Jadi duk tajalon noni tayong magwarni keluarga on na burju-burjuat do halahon. Tiki mangusahon tu penyelesaian utang dana pensiupe rutin di pasahat 50 juta. Jedang salionon nasida. Tiki padita isiro na sekolah no yang di Filipina. Sondang na pitu bulu pe di tahun 2020 ada tongdo di Leon Nasida. Alai tikini kepala biro kumene na mengusahakan. Alai yang Leon kepala biro umum. Jadi siuk kamu manon Padita Fredion tarhilala ada bahasa tahun naik kepala biro. Jadi alani hujau majo noaing si Kristo tujulon maro asa ibana jo mando holong sian keluarga onate jarang-jarang do songonon ro ibana tu kantor pusaton laho mando lasni rohana romaison anggia isod do alana mabir do itu gijang itu isod do ibana barane pamana. Selamat siang bagi kita semua, Mang. Ya, perkenalkan saya Kristo Manurung dari Manurung. Namanya masih lajang semua. Masih mencari nak. Iya. Inilah dari keluarga kami Pendi Marun dan Artini Marpaung. Ada sedikit bingkisan. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih. Selamat siang. Jadi nak pejabat imana grogi do molo diadu penya kapartohonan di do pegawai. Ate ya simbolisme pasahat tu sada sian hita karo personal ya. Foto. Mulai ya oke. Tonggo dong anon sadana itu ibana. Oke. Jadi songonima sianau dohot sian hamete mulai mada tanya kok kamu nasa gabi pejabat tinggi muse. Ricardo. Baru parpudi mate sian inang mak. Aida kuboto aha di paradibana tua kaya anak kotai. Saya karejo doau sibukin halahi di jabu sampai tu jam 10 sada nabudari. Roma hoinang alana sian keluarga besar pimpinan majo makata yang gonakin sian pimpinan mengucapkan selamat Natal. Asa umale akadonganon satebon nomangan. Kemesrani di antara nami top apa ya? Itulah Horasma dihita amang inang aupe songon amang nakiningan didok macay las rohana alaboy hita tutu marpungo apala di tikyon nung 30 tahun periode ni kepemimpinan ni si Saunari jadi odo pena adong tiki hita boy marsaur rapdot aka keluarga. Jadi ini arena jina dihon ni debata marolopolop marlas ni roha mahita disi.
lasroa naking tutu mamida akada dana pajojorhon luar biasa ya, karena kami sudah jarang mengikuti Natal, jadi baru kali inilah melihat anak-anak melihat sukacitanya marliturgi di depan semua. Mau lihat tema di sudah pimpinan na akhirna mengalian tiki di hita boy marnatal di tikion. Mau lihat tema tong di sude akan naung manupaki tu lasni rohatta sadarion. Mau lihat tema di kebersamaan ta amang dot inang. Kiranya dengan kebersamaan ini lamu margogo, lamu girgir, lamu hiras mahita mangula di kantor pusaton asalamu maju aka pakobasian di ngananon. Jadi mau lihat tema di hita sudi di harorota naking di dokon amang aduh di patubaho ninna. Sebenarnya dang adong pola pinatupa manangaha hanya bingkisan kecil untuk anak-anak kita itu aja. Ngapola macai pistar nasida pajojorhon asa adong anon buanonna mula-mula kibana las rohana ingotonna adong bingkisan sian Natal nami ninna. Jadi mau lihat tema amang dan inang sudi aka keluarga naung sian nasaroha pikiran lau mendukung aka amang dot inang mangula di kantor pusaton. Mau lihat tema di sudi aka dukungan muna aka tangyang muna pena manangaha pena taula di kantor pusaton sudi roi taingok ma lau tu ulaon ni nahi naholomohon ni debata doi. Jadi dang jadi adong nanggosa ada songon na pinatolhas ni amang padita tanaking dang jadi adong marmene ni roha ala sudi doi mararga di jolo ni debata. Mau lihat ma di amang dot inang. Jadi api tu hali urok nakin amen asai pajepe itu maksudnya. Alai memang ngadi suarahon kata hamolatian nate sian kami sudah pimpinan tua kadongan songon manang tu keluarga besar yang berjuang pada periode ini. Memang kita sudah berhasil menyenangkan hati Tuhan dan membanggakan HKBP. Mereka semakin bangga setelah kita berjuang keras melayani dengan segenap hati dan didukung oleh keluarga Sude. Songonima, sian hami, salinari, selamat hari Natal ma di tasalutna. Simbolis. Deus. Oh Deus samosir. Deus. Ini hadiah kecil. Deus samosir. Selamat ha. Oke. Ya. Songonima panitia nami mulai godang mak. Ya. Mulai tema di Opuye porus dohot opung boru. Ada orang somanga kita amanginang ala jolomanga dohita baru pima bagi bingkisan. Nang ngadong neng pasahaton inang kadep tatuhitan ala ni pinasahat matikion. Unang gajang inang ngamal ya. Daong. Ala di sondo amang Kristo. Kami pesian Departemen Diakonia amang manjalo bingkisan donatuari 130 paket keluarga besar Departemen Diakonia staf dot pegawai. Satma mau lihat nami tu amang Effendi Manurung inang Hartini Rabdot sude keluarga. Laporan dua yopung mau lihat godang. Mau lihat mainang
Noaing asa boy hita marsi pangano na manginang jumulo mahita martangiang pinangido maharadio ni Amang Herwin. Lao mengulo kita di bagasat tangiang. Itor nai ngamang kadep personal yang ini kurang konsekjen. Jadi doro. Sabil Roma tujuh tarsongono ma partordin na kamanginaksian pengaturan di seksi konsumsi apalagi di teleponau opwi forus kepala biro dohot tamu nami Amang Kristo dohot tamuna udangan digijang ma di paradi di lantai 2 si panganon nasida alai hita na di sonon hok ma hita di hudulat tapi rodan no si panganot ta songoni marupani malate Adorang sumar si pangano kita tapazada maruhata martang yang mahita Tuhan debata Jehovah manami di bagasan Yesus Kristus si paluahami mauliate mardongan puji-pujian ma Tuhan di pasahat rohanami tu adopanmu di bagasan lasnya rohanami dari sadarion terlumubi keluarga besar kantor pusat HKBP napatupahon perayaan Natal di bagasan Tikion Rab dohot aka pimpinan nami Rab dohot sudi aka kepala biro staf dohot pegawai di tonga-tonga ni kantor pusat HKBP las rohanami Tuhan disiala padonganiummu di hami na mangalehon las ni roha di hami boy hami makalason hatutubu ni Yesus Kristus si baluay di bagasan parngulon nami si ganupari ang giat marhite-hite las ni roha nami dari sadarion la mangalehon semangat dohot motivasi di hami mangula siya nasa roha nami di tonga-tonga ni kantor pusat HKBP di Piaraja Tarutungon Tuhan di bagasan las ni roha nami di bagasan Tikion di patupa panitia do si panganon do sinumun nanaing halasonon nami atong Tuhan pasu-pasu ma sa luhut nay asa makorhon hay pason haguguod di hami lah mangulahon nasa lomoni roham di bagasan parngulon nami saha tu naman ipuli penuh Tuhan di acara perayaan Natal di bagasan Tikion homa toktong nama masu-masu hami di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala si palu hami tangihon matangi yang pangiduan nami. Amin. Aku nggak benakin. Katanya kayak sudah yalang kok sarungi. Jadi salinari Opifurus